Тымныы полюһугар айан диэн ааттаммыт 14 төгүлүн ыытыллар фестиваль Өймөкөөҥҥө тиийэн түмүктэннэ. Быйылгы тэрээһин ураты маршрутунан барда. Туристар уонна ралли-рейд кыттыылаахтара аара баран иһэн Чурапчы, Таатта, Томпо улуустарыгар музейдары көрдүлэр, историяны кытта билистилэр. Сиһилии Александра Соловьева кэпсиир. Тымныы полюһугар аттаммыт халыҥ хампаанньаны аан бастакынан чурапчылар көрүстүлэр. Туристар Коркин аатынан спорт музейыгар сылдьан Чурапчыттан тахсыбыт ааттаах тустууктар улуу тренергэ хайдах уһуйуллубуттарын сэргээтилэр. Салгыы эбэҕэ киирэн саха төрүт үгэһинэн куйуурдаан балыктааһыны сөҕө-махтайа көрдүлэр. Тааттаҕа туристар Ойуунскай музейыгар сырыттылар, Чөркөөх музейын кэрийэн көрдүлэр. Ити икки улууһу сэргэ Томпоҕо эмиэ уустар оҥоһуктарын быыстапката, атыы-эргиэн дьаарбаҥката тэлгэннэ. Бу барыта олохтоох туризм уонна дьоҕус бизнес сайдарыгар сүдү суолталаах. Уһун, киэҥ айан түмүктэнэр уһуга аар-саарга тымныытынан аатырбыт Өймөкөөн улууһа буолла. Өссө 1926 сыллаахха манна Томторго Обручев Хотугу полушарияҕа саамай тымныы кыраадыһы бэлиэтээбитэ. Ону тоһуулуур остуолба бу турар. Манна 1926 сыл диэн курулла сылдьар. Өймөкөөн ГУЛАГ дойдутунан биллэр. Маныаха бэтэрээн учуутал олохтоох оскуолаҕа история кэрдиис кэмин сэһэргиир музей төрүттээбит. Бастаан материал хомуллута буотун ыраатта, түөд онтон тахса сыл буолла, түөдүн түөт диэххэ сөп. Оттон дьиҥнээхтик официальнайдык 20 сыл буолла тэриллибитэ. Бу курдук Дьокуускайтан Өймөкөөҥҥө тиийэ Халыма трассатынан айаннаан кэлбит ралли-рейд 12 экипааһын уруйдуу көрүстүлэр. Сүрүн тэрээһин Чысхааҥҥа анаммыт көстүүттэн саҕаланна. Манна Улуу Устюгтан Моруос оҕонньор, Саха сиригэр аан бастакытын кэлбит Татарстантан Кыш-Бабай уонна Кар кызы Чысхааҥҥа тымныы бэлиэтин төттөрү аҕалан туттардылар. Быйыл бу тымныы үһүрүн уурааһыҥҥа аны кэлэр кыһыҥҥа дылы харайыыга үрдээх Үдү-уолталаах иэр-туом оҥоһулунна. Фестиваль чэрчитинэн Чысхаан уус-уран оҥоһуктардаах мастарыскыйа үлэлээтэ. Францияттан сылдьар Патриция эмтээх оттору интэриэһиргиир. Кини ыраах хоту сиргэ тутуллубут суол историятын чинчийэр. Бу Европа олохтоохторугар олус интэриэһинэй, онон манна туризм сайдар чинчилээх диир. Есть огромный потенциал. Просто огромный, потому что очень интересный мест, экстрим. Вот символический мест. Потом у вас есть и духовный мест, есть и спортивный потенциал тоже. Быйыл фестивальга тас дойдуттан республика араас муннугуттан барыта 200-тэн тахса турист кыттыынылла. Бу Саха сиригэр туризм сайдан иһэрин туоһулуур. Полюс холода тэрээһин кэҥээн, хаҥаан иһиэҕэ уонна биһиги күн бүгүн туризм хайысхата бэйэтин араас эйгэтинэн сайдыаҕа диэн бүк эрэллээхпит. Фестиваль икки күннээх программата киэҥ, манна сылгыһыттар күрэхтэрэ, чуум хаһаайката, конкурс, снегоходунан сүүрдүү, балыктааһын, ытык хайаҕа дабайыы, онтон да атын тэрээһиннэр буоллулар. Александра Соловьева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Чурапчы, Таатта, Томпо, Өймөкөөн.